Чӑваш патшалӑх тата Орел хулинчи пукане театрӗсем ҫак кунсенче пӗр-пӗрин патӗнче хӑнара пулчӗҫ. Ҫӳреве пысӑк гастроль федераци проекчӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Артистсем пӗчӗк куракансене мӗнле спектакльсемпе тыткӑнлани пирки Оксана Верликова каласа кӑтартать. Орелти артистсем пирӗн патра виҫӗ кун пулчӗҫ. Хӑнасем тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли классикӑлла виҫӗ спектакль кӑтартрӗҫ. Вӗсене пурне те тӗрлӗ фестиваль-конкурсра темиҫе хут та палӑртнӑ. Пирӗн артистсем те Орелти куракансене виҫӗ спектакльпе паллаштарнӑ. Ку федераллӑ программа 2017 ҫултанпа. Ҫак программа пулӑшнипе Раҫҫейри пукане театрӗсемпе ҫамрӑксем валли ӗҫлекен театрсем ытти регионсене тухса ҫӳресе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма май тупрӗҫ. Эпир те Чӗмпӗр, Грозный хулинче, Новосибирск, Новоуральск, Свердловск тӑрӑхӗнче пултӑмӑр. Халӗ вара вӗсен йышне Орел хули те кӗрет. Пӗрремӗш кунхине Орелти сцена ӑстисем пирӗн республикӑри пӗчӗк куракансене «Сказка о рыбаке и рыбке» спектакльпе тыткӑнларӗҫ. Вырӑс классикӗ Александр Пушкин ҫырнӑ юмаха пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Ҫапах та ун тӑрӑх калӑпланӑ спектакле пысӑк сцена ҫинче курма уйрӑмах кӑсӑклӑ пулнине ачасем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ҫирӗплетрӗҫ. Ку юмах ҫӑткӑнлӑх мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине кӑтартса парать, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Орелти артистсем спектакле ҫӗнӗлӗхсем те кӗртнӗ. Сцена ҫине чи малтан автор сӑнарӗ Александр Пушкин тухрӗ. Вӑл мӗнле ҫак юмаха ҫырнине каласа пачӗ. Сценарине ҫӗнӗ геройсене те кӗртнӗ. Кунта качака путекки те, сысна ҫурисем те, чие кушак та пур. Шупашкара Орелти ӗҫтешсем виҫӗ спектакльпе килнӗ. Вӗсем ача-пӑча валли классикӑллӑ пьесӑсем тӑрӑх лартнӑ «Сказка о рыбаке и рыбке», «Дюймовочка» тата «Бременские музыканты» спектакльсем. Шупашкарти тата Орелти артистсем малашне те тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлес тӗллевлӗ. Хӑнасем илсе килнӗ спектакльсене курма кашнинче зал тулли халӑх пухӑнчӗ. Вӗсем ачасене те, аслисене те тыткӑнларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Дарья Ананьева, Святослав Петров.